Дьокуускай куоракка үһүс нүөмэрдээх поликлиника бу сыл бүтүүтэ тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Билигин дьиэ сүрүн тутуута түмүктэнэн, ис-тас көстүүтүн оҥорууга үлэ барар. Биһиги устар бөлөхпүт миэстэтигэр тиийэн, үлэ хаамыытын билистэ. Тутууну адгезия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ 2011 сылтан саҕалаабыта. Саҥа поликлиника 7 квадратнай метрэ иэннээх, алта этээстээх. Доруобуйа харыстабылын саҥа дьиэтин тутууга билигин уопсайа аҕыонча киһи үлэлии-хамсыы сылдьар. Манна билигин тутааччылар сүрүннээн ититэр ситими уоту тардыыга уонна дьиэ ис өттүн тупсарыыга түбүгүрэллэр. Бүгүҥҥү күнүнэн 79 киһи, 54 киһи отделкаҕа, 14 киһи туохха спецработаларга, сантехника, электрика курдукка уонна кыра-кыра үлэлэргэ эмиэ дьоннор бааллар. Саҥа поликлиника үлэҕэ киирдэҕинэ биир күҥҥэ ортотунан балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи кэлэн доруобуйаларын көрдөрүнэр кыахтаныахтара. Эмтиир тэрилтэ бары өттүнэн аныгылыы хааччыллыылаах буолуоҕа. Государственнай сакаас сулууспата сыл саҕаланыаҕыттан үлэлээн билигин медицинскэй оборудование 40 бырыһыана кэлэн турар. Бу бүгүн биһиэхэ манна УЗИ аппарат кэллэ. Үс УЗИ аппараппыт уонна ымырта аппараппыт сороҕо тиийэн кэлэн турар. Ону билигин иккис массыына эмиэ кэлэн иһэр. Ол иккис массыына биһиэхэ бile самая высокая технологиябытын аҕалыахтаах. Саҥа поликлиникаҕа куорат иһинээҕи доруобуйа харыстабылын үс тэрилтэттэн көһөн кэлиэхтэрэ. Этээстэринэн арахсан дьахтар консультацията, оҕо, физиотерапия, массаж онтон да атын отделениелар баар буолуохтара. Министерство здравоохранения бэйэтэ дополнительно штат көрүн хэп тахханы биһиэхэ билигин штатное расписание бытыр отут бырыһыан отуттан тахха бырыһыан уже дефициттаах олоробут. Бу баар үлэлиир нэһилиэнньэбитигэр. Былаан быһыытынан поликлиника ахсынньы ый бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх. Тутааччылар дьиэ ис-тас үлэтин бүтэрэ охсон тутууну эрдэ түмүктүүр былааннаахтар. Артур Старостин, Сергей Васильев, Саха телевидениета, Дьокуускай.